السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي فرض على عباده الحج إلى بيته الحرام، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد سيد الأنام وعلى آله وأصحابه البررة الكرام، والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحام. اللهم اجعله حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وتجارة لن تبور برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أصحاب الفضيلة، para masyayikh, para alim ulama, terutama sekali pengasuh Pondok Pesantren Al-Huda beserta keluarga besar pengasuh, keluarga besar pondok pesantren yang saya hormati, terutama Akhinal Fadil, Tarètan Kiai Haji Ahmad Bismillah Nurmansyah, B.Sc., Tarètan Bisma, sareng Ukhtina Al-Fadilah Nyai Hajah Aisyatul As'adiyah, Magister Ekonomi, sareng sadhâjâ keluarga besar Pondok Pesantren Al-Huda, Kiai Ahmad Haris Muhammad, Kiai Izzul Muttaqin, Kiai Alawi Faqih, Kiai Bukhari Akhyar, Kiai Maftuhin, Kiai Nurul Khaliq, Kiai Haji Saifuddin Syam, Kiai Ali Ridho, sareng sadhâjâ kiai-kiai sè laèn sè hadir neng è malem samangkèn. Nyo'ona sapora ta' bisa nyebbhut asma sèttong per sèttong tanpa mengurangi rasa hormat sareng ta'zim. Para hadirin hadirat para rabu, kaulâ bân panjhennengngan asokkor ka Allah, kaparèngan rahmat malem samangkèn bisa areng-sareng hadir dâlem salameddhân haji sè èbâdâ'aghi sareng sahibul hajah sakeluarga. Dengan harapan, moghâ-moghâ kalabân hadirra dhân kaulâ bân panjhennengngan bisa menguatkan, bisa narèk qada qadar Allah kaangghuy dhân kaulâ bân panjhennengngan jhughân dâpa' dâ' ka tana Haramain. Amin, Allahumma amin. Dhân kaulâ yakin bahwa sè hadir panèka sadhâjâ sami-sami terro berangkaddhâ. Èngghi napa èngghi? Kèng tingkat pangaterrona mungkin èn-laèn. Bâdâ sè terro ghun 20%. Bâdâ sè terro 60%, bahkan bâdâ sè terro 100%. Ma' èpangghi ètengghu dâri usahana. Dhâddhi padâ bân lancèng, ta' andi' pa-ponapa, terro abinèya, Mangghi parabân cocok ka Èbher, mangkat ka Jakarta tekka 2 taon alako kaangghuy èkèbâ alamar parabân sè cocok neng è pèkkèrra. Sanèka jhughân orèng berangkata haji. Dhâddhi, nalèkana orèng sè mangkata haji panèka cè' terrona 100%, sadhâjâ dikerahkan. Dikerahkan kaangghuy èadheppaghi dâ' ka ibadah haji. Ternyata, para hadirin, para rabu, bâdâ kadhâng orèng ngoca' terro berangkata haji, kèng roko'na Ji Samsu. Bâdâ tadâ'? Oh, ngonjheng. Bânnè ghun bânnya'. Ngoca' terro mangkata haji, roko' Gudang Garam du bungkos sabbhân arè. Padahal Gudang Garam Surya panèka arghâna 240, 250. Manabi saarè du bungkos berarti 500. Berarti bânnè saghâmi' èngghi. Sabungkos saghâmi'. Manabi saarè du bungkos berarti 50. Ampon, ghulâ la ngalaèn, angghep sabungkos saarè. Kèng bânnya' sè lebbi. Dhâddhi, mon sabungkos saarè panèka 250, 10 arè. Sabungkos saarè panèka saghâmi', 10 arè 250, sabulân 750. Manabi sabulân 750, 10 bulân 7.500.000. Ètambâi 1.500.000 karena 12 bulân, maka dhâddhi 9 juta. Èkalè sataon, 9 juta, lerres èngghi. Sataon, ghi, sataon 9 juta. Mon kalè lèma', 5 taon, insyaallah cokop setoran haji. Nah, torè. Mulai samangkèn aghâbây gerakan bagi yang belum haji, sisihkan Gudang Garam Surya, 5 tahun, insyaallah bisa nyetor tunai. Nah, kan ta' serius. Bahkan ghulâ onèng rassana menyampaikan sapanèka pas bâdâ sè ngoca'aghi, "Hak asasi, Kè." Wah. Lah, panèka hanya sekedar contoh, para hadirin, para rabu. Mungkin banyak yang lain. Kadhâng sabâgiyân ghulâ bân panjhennengngan nalèkana acabis ka kèyaè, bân kèyaè èparèksanè, "Pak, sampèyan ta' hajiyâ, Pak?" Panèka jawabanna tèpès. "Kèyaè, mon enga' abdhina dhu ponapa sè èghibâ'â berangkat haji? Dhi'-andhi'in ghun sepeda motor L2 Super." Sepeda motor lambâ'. L2 Super, sè ghun abârna duwâ', napa'an bârnana? Mèra bân? Alhamdulillah, sè ajâwâb panèka ghi' andi' berarti. Dhâddhi jawabanna sè kalèro. Abdhina kèyaè dhi'-andhi'in ghun sepeda, dhu ponapa sè èghibâ haji? Masya Allah. Mèlana bâdâ dhâbu dâri para ulama, mon terro sèttong bhârâng jhâ' abâssaghi sè bâdâ neng tanang, tapè abâssaghi bahwa rezekkèna Allah Subhanahu wa Ta'ala lebbi bânnya' dâri sè bâdâ è tanang. Dhâddhi saharussa mon acabis ka kèyaè, èparèksanè sareng kèyaè, "Ta' hajiyâ, Pak?" Nyo'ona sambung du'a, "Kèyaè, mandhâr kaparèngan kellar." Sapanèka para hadirin, para rabu. Apa-napa sabâb? Karna ibadah haji panèka ibadah sè istimewa. Istimewa ongkossa, istimewa bâktona, istimewa ghânjhârânna, sadhâjâ istimewa. Ongkossa mon samangkèn 49 èngghi. Mon samangkèn 49 juta. Tadâ' ibadah sè 49, tadâ'. Orèng asolat panèka pokon la andi' 50.000 cokop, 20.000 kabelli sarong, 20.000 kalambhi, 10-na songko' potè. Cokop. Manjheng èngghi. Dhâddhi, solat panèka cokop 50.000. Cokop. Panèka mon asalla ta' andi' pa-ponapa sakalè. Cokop 50.000 bisa usolli, asolat sa cokop. Tapè kaangghuy ibadah haji, karena 49, pas ghun andi' neng 10 juta, insyaallah abâli ghân kabupaten. Panèka nyamana istimewa dâlem biayana. Tong. Nomer dua, istimewa dâlem bâktona. Mon solat, insyaallah solat Isya 4 mennit marè. Panèka la ghântheng ampon. Tapè mon ibadah haji, mon dâri Madhurâ, bân parjhâlânan adâ' bhuto bâkto 40 arè. 41, 40 arè. Tadâ' ibadah sè 40 arè panèka tadâ'. Mon ibadah haji, èkala' hajina malolo, sekitar 5 atabâ 4 arè. Molaè tangghâl 9, 10, 11, 12 mon noro' nafar awwal, 9, 10, 11, 12, 13 mon noro' nafar sani. 5 arè. Mèlana istimewa è dâlem bâktona, tapè alhamdulillah istimewa ghânjhârânna. Ponapa ghânjhârânna? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man hajja hajjan falam yarfus wa lam yafsuk, kharaja min dzunubihi kayauma waladathu ummuh." Pasèra orèng sè alaksana'aghi ibadah haji falam yarfus, ta' abu-dhâbu kotor, wa lam yafsuk, ta' ngalakonè kama'siyatan, kharaja min dzunubihi, maka kalowar dâri dhusana, bersè sadhâjâ dhusana, kayauma waladathu ummuhu, padâ bân hari pertama kali èlahèrraghi sareng èbhuna. Berarti losè, bersè, sobung sakalè. Panèka ghânjhârânna ibadah haji. Mèlana torè, jâ-kajâ ambu aroko'. Ca'èpon bâgiyân perokok berat, ma' ghi' enga' bhâi. Insyaallah, para hadirin, para rabu, mon berangkat ka Mekkah ngalaksana'aghi ibadah haji, sanajjhân neng è po'-compo' panèka solat berjamaah sengka, dhing dâpa' ka Mekkah, terro ka capo'a berjamaah sobbhu, sof sè bâk ngadâ', usa mangkat 2.30, usa mangkat pokol 2 dâri maktab. Jâ-kajâ mangkat. Bu'-tarebbu' terro neng-enneng saf dâ'-adâ'. Apa-napa sabâb? Karna neng è Mekkah, è Madinah ada magnet. Ponapa magnetnya? Neng è Mekkah Baitullah, neng è Madinah Qabrur Rasul, pasarèyan Ghustè Kanjeng Nabi. Panèka magnetda. Mèla kaulâ messen ka tan-tarètan sè bhâdhi berangkat haji, dhing la palèman ka Indonesia, pertahanaghi solat panèka. Jhâ' kadhâng dhing palèman ka Indonesia abâli onè. Bahkan sè rang-rang abhâjâng, pagghun rang-rang abhâjâng. Mon ghi' bhuru dâteng, masyaallah, ghenna' bân gamissa, surbana èlèng-lèngngaghi, mènnya' Hajar Aswad ta' katèngghâlan, tasbih kaoka ètegghu', kèng sabulân, 2 bulân, sataon, 2 taon, ngalotor ghânè' sakonè'. Ollè 4 taon, 5 taon, bâh, surbanna ghâbây bes-gebbes sapè kerrap. Apa-napa sabâb ma' ongghâ iman? Dhâbuna Allah è dâlem Al-Qur'an, "Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina." Dhâddhi, neng è Mekkah panèka bânnya' tandhâ-tandhâ kebesaran Allah yang tidak didapatkan di nabi-nabi yang lain. Mèlana Nabi Muhammad panèka la kala istimewa, jejaknya kelihatan. Kobhurna bâdâ. Bahkan Hajar Aswad, Hajar Aswad panèka pernah dipegang oleh sadhâjâ nabi. Mulai dari Nabi Adam sampai ka Rasulullah pernah megang Hajar Aswad. Nabi Adam panèka pertama kali masang sè negghu' Hajar Aswad pada waktu banjir Nabi Nuh, panèka Ka'bah tergerus oleh air, dibangun kembali pada masa Nabi Ibrahim. Neng è masa Rasulullah, nalèkana arèhab Ka'bah, panèka Hajar Aswad èpatoron, nalèkana maongghâ'â Hajar Aswad, Rasulullah kalabân astana panèka masang dhibi' Hajar Aswad. Mèlana èbhu' karebbhu', para hadirin, para rabu. Kèng ta' langkong alè' Bisma, jhâ' sampè' karna arebbhu' Hajar Aswad sampè' ajhungka'aghi orèng. Karna bâdâ kadhâng terro nyèyom Hajar Aswad, orèng ècèngkol, ècèngkol sampè' tekka hajhât nyèyom. Nyèyom Hajar Aswad hokomma sonnat, nyèngkor orèng hokomma dhusa, bhâkal aganggu dâ' ka mabrurra ibadah haji. Dhâddhi, ibadah haji panèka pertama, falam yarfuts, ta' bu-dhâbu kotor. Ngastètè jhughân alè' bisma, karna orèng mangkat ajhâlânan, napa polè ibadah haji abhâreng binè, la kan la nyaman, bhâghus. Tapè rajâ uji'na. Kadhâng neng è compo' mas'ala jâ' cabbhi ta' atokar bân binè, neng è Mekka panèka mas'ala jâ' cabbhi èkatokar. Dimèlan Ustaz cè' ngastètèna. Kèng ghun karo, alhamdulillah, ontong alè' bisma panèka asareng alè' dhiyâ berangkat ka Mekka. Ca'èpon orèng lambâ' mon ajhâlânan panèka abhâreng kalowarga, abhâreng binè, panèka padâ bân orèng ajhâlânan ngèbâ tongket. Ponapa ngèbâ tongket jhâ' tabâlâ cara kennèng ghâbây panegghu'ân. Jhâ' ompamana neng tengnga jhâlân bâdâ buwâna jhâmbhu kennèng pagerpas buwâna jhâmbhu. Panèka mon ajhâlânan ngèbâ tongket. Napa polè ajhâlânan ngèbâ bhâreng, sala bhâreng binè. Panèka padâ bân ajhâlânan ngèbâ tongket, sala tongket, tongket tebbhu. Dhâddhi, tongket tebbhu panèka mon la abuwâ kennèng ghâbây panegghu'ân, mon dhing la pelka' kennèng sepsep. Mèla jhâ' kaloppaèn, alè' sè ghântheng. Tebbhu sè èkèbâ panèka sepsep. Tebbhu sè èkèbâ panèka sepsep, jhâ' kaloppaèn. Mon dhing dâteng dâri Mekka panèka pas tekka hajhât hamil, nga'-kènga'èn. È dimma jârèya? Apa è Mekka, apa è Madinah? Mon lahir teppa' lakè', dhing nga'-kènga'èn teppa' neng è Mekka, nyamaèn Makki. Sè bhângsa Mekka. Mon binè' ètèn-tètènè teppa' neng Madinah, nyamaèn Madaniyah. Orèng binè' sè bhângsa Madinah, jhâ' kaloppaèn, lè. Alhamdulillah. Dhâddhi, ayat-ayat Allah panèka sè ghenna' neng è Mekka. Hijir Ismail, Maqam Ibrahim, bânnya' ayat-ayat Allah sè laèn, aèng Zamzam bân samacemma, bân samacemma. Mèla niyat usaha paloros. Anapa? Karna ibadah tergantung dâ' ka niyat. Mon niyatta loros, insyaallah ibadana tembus. Tapè mon niyatta la ta' loros, dâri awwal la sala, neng è panèka bahaya. Kan kadhâng bâdâ jemaah Madhurâ ghân begitu terbang dâri kapal, ngabâssaghi bâdâ pramugari, pas, "Iyâ, lo, Mbak, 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 sini dulu, Mbak." Tet. Ya, aselfie. Marè aselfie pas ngoca', "Pona 49 juta mon satèya èkowa." Masya Allah, sènga' panèka mabudhu dâ' ka ibadah haji sè bhâkal èlakonè. Al-isytighal bi ghairil maqsud i'radun 'anil maqsud. Repot kalabân bhârâng sè di luar tujuan bisa mengganggu daripada tujuan itu sendiri. Ahajiyah seharusnya yang dibawa manasik, seharusnya yang dibawa tasbih counter, seharusnya yang dibawa Al-Qur'an, seharusnya yang dibawa yang dibutuhkan untuk ibadah haji. Kadhâng bâdâ orèng mangkata haji sè èparhatèyaghi kamera, sè èparhatèyaghi video, bân èn-laènna, bân èn-laènna. Bukan tidak boleh, akan tapi kurang baik. Ta' pa-napa ngibâ, ta' pa-napa kaangghuy abâ' kenang-kenangan, ma'lè dhing dâpa' ka Indonesia, kabhuru sè mangkadhâ polè. Panèka para hadirin, fala rafasa, jhâ' abu-dhâbu kotor, wala fusuqa. Falam yarfuts walam yafsuq, ta' abu-dhâbu kotor bân ta' ngalakonè kama'siyatan. Neng è panèka malarat. Neng è panèka rahasiana kenapa orang-orang dahulu 40 hari sebelum haji, dia sudah tidak keluaran. Dhimèn. Dhâddhi dhimèn panèka biyasa, 40 arè sabellunna berangkat ka Mekkah, ta' kalowaran neng è dâlem, alatè ta' ngalakonè ma'siyat. Dhimèn, dhimèn panèka ma'siyat bisa sarè kamekkasan. Mon samangkèn maksiat èkèrèmmaghi ka HP-na panjhennengngan. Èngghi napa èngghi? Lerres, Pak. Jhâ' kadhâng nyarè tafsir. Nè' mokka' nyarè tafsir Ibnu Katsir, Ibnu Katsir, tafsir Maraghi, tafsir Baidawi, nyarè tafsir Qurtubi, nyarè tafsir Tabari, nyarè tafsir Ibnu Katsir. Parappa'na nyarè tafsir, maso' ghâmbhâr rèng binè' satengnga talanjhâng. Rèk. Ètemmo, bânnè sponsor, Pak. Ètemmo bân na'-kana' dâ'-ngodâdhân, obu. Arèya parappa'na nyarè tafsir, bâdâ ghâmbhâr, bâdâ kèrèman ghâmbhâr, èabâssaghi karena menggerakkan syahwat ca'èpon ulama haram. Ta' èabâssaghi mubazir. Ra-kèra dâ' remma, Pak? Èabâssaghi. Kan kadhâng bâdâ sabâgiyân orèng ngoca'aghi, "Kèyaè, ngabâssaghi orèng binè' haram napa bhunten?" Mon ta' akodhungan ta' haram. Mon ngangghuy kaca. Dhâddhi ngabâssaghi orèng binè' ngangghuy kacamata. Ghi, kan bâdâ dhâng-ngèdhâng apa nè? Ta' langkong, Lè'. Lè' dhiyâ. Dhâddhi, mon orèng ngangghuy kacamata, ngabâssaghi orèng binè' kan ta' langsung. Ngabâssaghi kaca kèng paddhâng. Panèka nyamana co-ngoco malaèkat. Paghi' dâpa' ka naraka ca'na malaèkat. Malaèkat nyarè drum, nyarè drum, drum aspal, pas sè segghut hilah, segghut co-ngoco panèka pamaso' ka drum, marè pamaso' ka drum, drum èghuluwaghi ka naraka. Wer! Aghulu neng è naraka. Ngoca' sè è lem drum, "Malaèkat, abdhina jhâ' sabâ' ka naraka, malaèkat." "Enjâ' ko' ta' nyabâ' bâ'en. Engko' ghun aghuluwaghi drum." Èngghi napa? Masya Allah. Bahkan neng Al-Qur'an, "Wala jidala," dan tidak boleh bantah-bantahan. Kèng jhâ' kobâtèr, Lè' Bisma, manabi samangkèn, karena samangkèn sakamar oso' duwâ', sakamar oso' duwâ'. Plus. Plus. Ta' osa kobâtèr, mon ghun nyepsep. Ghâmpang. Karena sakamar oso'. Mon lambâ', lambâ' panèka sakamar oso' 15. Dhâddhi, dhing la bâdâ kabhutowan, alasan ka ca-kancana, kalowar sakejjhâ', ka kamma, ka jeddhing. Can-èncan sè binè', sè lakè' ngoca'aghi, "Ghulâ ngaterra, nèser tako' ta' aman." Iyâ, dhing la dâpa' ka jeddhing, alhamdulillah, fa'ala yaf'ulu fa'lan. Kerja bakti sosial. Sampè' bâdâ orèng ngoca'aghi, parappa'na antri neng è jeddhing, pas bâdâ soko pa'-empa', paddhâng è bâbâ. Ah, ma' bâdâ jeddhing èssè soko pa'-empa', berarti kaduwâ orèng. Ta' osa kobâtèr, Lè', samangkèn. Aman, aman, aman. Para hadirin, para rabu, sè terakhir, nyo'ona sapora, karena seharusnya dhân ghulâ pokol 7 panèka ampon bâdâ neng è Padellegan. Kèng ghellâ' èngghi la kadhung sapanèka èyatorè. Dhân ghulâ lebbi mèlè tarètan ètèmbhâng bân orèng laèn. Alhamdulillah. Para hadirin, para rabu, sè terakhir, barokana ibadah haji ka'dinto bânnya'. Kor hajjina mabrur, du'ana 40 arè ètarèma. Dhâbuna para ulama, bahkan dhâbuna ulama ghân sèttong palèman malaèkatta, ta' onèng mangghi neng koncon kètab ponapa panèka. Ghun bâdâ dhâbu sapanèka. Artèna, mon ziarah kahajiyân, jhâ' bat-lambat, mon bisa hari pertama, malaèkatta ghi' ghenna' 40. Mon la ollè 15 arè, malaèkatta rowang 15. Karè saghâmi'. Mon la ollè 30 arè, bânnè ghun malaèkatta sè ta' mèlo. Terros ka kormana ghemmet bânnè. Lha panèka, para hadirin, para rabu, nomer sèttong. Nomer duwâ', mon ziarah ka jemaah haji, ta' langkong jhâ' cèng-pancèng kaangghuy jemaah haji arasanan orèng laèn. Jhâ' kadhâng ècèng-pancèng. Dâ' remma mon jhubârâ' rojhi. Oh, mon rowa pernah è pasar. Lha panèka ghân aghibah saos ampon lontor, berkurang ibadah hajjina. Sè mancèng sè dhusa, pan. Lha panèka, para hadirin, para rabu, moghâ-moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan jhughân bisa'a kellar berangkat. Sè ghi' bellun berangkat, sè ampon berangkat mandhâr bisa'a berangkat polè. Jamaah haji, terutama ibadah haji Alè' Bisma, moghâ-moghâ dhâddhiyâ haji mabrur. Alè' Bisma sareng Alè' Diah, moghâ-moghâ dhâddhiyâ haji mabrur. Amin, Allahumma amin. Ka'dinto sè bisa èatorraghi, korang langkong nyo'ona sapora, dhân kaulâ ta' adhânte' sampè' lastarè. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.